Topa mimal kim thupha pia kim ciat ta hen. Halleluiah. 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 Van a sang belna ah. Van a sang belna ah. Van a sang belna ah. Columbus khuapi sungah Zomi khempeuh tung le leitung buppi Zomite tungah. Columbus khuapi sungah Zomi teng le leitung buppi om Zomi khempeuh tungah. Columbus khuapi sungah Zomite le leitung buppi om Zomi khempeuh tungah. Halleluiah. Khut bengna tawh kipsak ni. Hei, halleluiah, halleluiah. Khai le lungdam mahmah hang. Zani-a i gen mah bangin ah Pasian in Columbus khuapi thupha hong pia in ah, a diakdiak a hih lai mun pen American hi maw? Bang hang hiam cih leh England panin ah Columbus makai in ah Mayflower tembaw tawh maw tawh hong paina uh khuasanna mun hi mawk ahih ciangah hih tengah tung pen American a tung taktak ahi ve. Tua ahih ciang kei zong American hong tung taktak ta ka hi ve. Lungdam hang ei, den in ah i zaksa tampi tak omte kawmkal ah nunglam in zong Sia Lal Note a kipan Sia Nang Note, tu zong kal kik ah Sia Kam Hau. Tua khit tak ciang, Zomite, sorry, Thanksgiving mate, tua hun sung tengin zong, Sia Khual cih bang dan hi in ah, Pasian hong zatsak i siapi tampi takte tawh hun i zat khitsa banah, tun i mai-ah i zat ding maban tampi tak i neih laite kawmkal panin ah, Pasian nasemte sung panin a cing lo penpen, kei zong, ko zong kong pai theih uh tak ciangin ah, hih bang danin, ni thum bang hun nong gelpih uh, nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih tua ka lungdamna thu masa hong puak ing. Vaihawm siapa kipan upate mimal kim, pawlpi mite mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Khai leh tuni takin ah bang lunggulh hiam cih leh zan i gen theih tawpin ah gupna thu i gen theih tawpin gen hi hang. Tuni tak pen tua gupna thu ah a lungmuanhuai zia, ahih kei leh gupna i letkip ding zia cih bel a gupna le kawm, Khristian nuntakna la hi kawm cih khat in ah a huam dingin ah tuni in ah tha la khawm nuam hang. Amen. Zingsun tak ciangin ah Topa in ah, hun hoih hun manpha hong pia ding a, tua lai mun panin ah hih ciang i tun buangin ah tu laitak pen ei nu le pate thatang zungtang sukhia a, i tate i makaih laitak hi-in, ahi zongin mailam tak ciangah hih i belh i tenna USA a omsate level amaute tungna dongah i tate nuntakna zanga Topa na sem ni ci lametna tawh i upna i lakkholh zia ding mate. Tua khat pen zingsun tak ciangin ah, pulak nuam hi hang cih tua, a gen nuam hi hang ei. Khai leh tuni takin ah gupna thu ah, a lungmuanhuai zia cih tawh kisai in ah pulak nuam hi hang. Tua tawh kisai in ah a hun zui in ah Lai Siangtho sim zel ni in ah. Gupna i cih pen pawlkhatte in ah bang ci hiam cih leh bei kik thei hi, ahih kei leh kitan kik thei hi a ci upna a nei pawlkhat om a. Kitan kik thei kilkel kikeuh kei nawn lo hi a ci upna a nei pawlkhat om a. Kitan lo thei hi a ci upna a nei pawlkhat om hi. Tan thei, tan thei lo, tan lo thei. Se ve, sai dan. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah hih nam thum tawh pulak khawm dih hiang. Gupkhiatna thu, crusade zong khemkhan bawl tak ciang zong, ahi thulu bekbek tawh zong nai 2 sung bang hun lakna ahi zongin tuni takin ah, hun a hoih khop khat maw tawh in ah, zang khawm dih hang cih pulak nuam hiang. Tua ahih manin ah kitan thei kei leh mang kik thei hi, bei kik thei hi a cite in ah Lai Siangtho a kukah uh a mat uh tampi tak a omte sung pan ah khat bek tuni takin ah sim dih hiang. James Jakob a lian 2 a neu 26. James Jakob a lian 2 a neu 10. I vekin sim khawm ni guai. Tua ahih manin khat, nih, thum. Tua ahih manin hu a dik lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh a kizom lo upna zong a si ahi hi. Lam khat pan gen ni ci lehang, gamtatna om lo upna in a si hi. Ka um ci napi in ah, kei kha hong tua ci kei bang maw. Columbus khuapi sung a nga peuh kuan. Ciam deh lu ne fight me. Cici mawk le bang hi mawk hiam? Tua hi takteh gamtatna om lo upna in a si hi. Ci-in ah hih Lai Siangtho manin ah kitan thei hi a ci tampi tak om hi. Tuni i gen nopna ah hih James, Jakob cih pen kua hiam cih leh nungzui Jakob, Zebedee tapa James na hi loin Topa Jesu naupa James, Jakob na hi hi. John a lian 6-te en lehang Topa Jesu pen a sanggamte in sang lo ahi ve. James, Jakob mahmah in ah hih khuata khawng a limlenna lamdang na bawl kawikawi, kipawlpih uh la sak nuam na hih leh Jerusalem mi tamna pai inla, bukpawi ah va pai inla, tua va piah lel ve. Khaneh ahi ve. Kei pau dan khaneh. Khaneh maw. Zahpih ahi ve. Zahpih. Um lo hi. Ahi zongin Korintu masa a lian 15na sung i et takteh Paul in Jesu thawhkik tak ciang a kilatnate ci a genna ah James tung zong kilak na na ci-in, tua a kilat takteh Jesu in bang ci hiam cih leh James tungah, ci le sa pan na nau ka hi, nau i cih ciang Topa Jesu pen pasal sisan kihel lo, Kha Siangtho in ah Mary gil kawmah a pai ahi ve maw. Mate sung en lehang Joseph i lungsim hoih dan. Mary a pai hanga la ahi zong nau a suah dong luppih lo hi ci ahi ve. Tangvalte no zi nei ding luppih lo ding un maw. Jesu pen lungsim hoih dan maw. Jesu, sorry, Joseph. Jesu a neih, Jesu a suah khit dong a zi luppih lo hi ci. Tua khit ciang Mary hong dam takteh Joseph in ah Mary luppih in tacil a neih penpen James, Jakob ahi hi. A cil in ah Jesu pen a sanggam dan khatin tuatin gospel paipai in ah a pa uh Joseph in sisan pai tagah uh ahih manin ah Jesu a nauteng don man nawn loin a vak kawikawi tak ciangin ah gospel ci nawn, gospel. Naute vak nawn lo mi an lim tui lim teng sim kawikawi ci dong a naute na dong a telkhial uh Jesu ahi ve. Sang zo lo ahi ve. Ahi zong sihna pan a Jesu hong thawh tak ciang James tungah hong kilat takteh James in Pasian tapa hi cih na na sangin Sawltak a lian 15 en lehang Jerusalem a masa penpen Jerusalem pawlpi a meeting na ah, meeting makaih in ah i gen nopna Jerusalem pawlpi kem in ah James na om hi. James in ah gamtatna om lo upna hi a cih takteh tun laitakin ah nu le pa u le nau sanggamte aw, i nu i pate Khristian a suah takteh ei a tate a lulu in ah Khristian suak na hi loin tua hun laitakin mite bawlsia ding, mite thah ding, u le hong that hen, aw le hong bungbu le khai hen cih teng tawh, bangci ding a nungta Jesu Khristu amau biakna lui pan paikhia Jesu a sang tektek Khristiante ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng makaih ahih tak ciang a piangthak nai lo hi lo, piangthak sinsen teng kikai tua ahih manin ah James in ah, James Lai Siangtho simsim le inn pan na na simsim le uh cin vantung gam ngah nading mal khat zong kigelh lo ahi ve. Vantung gam a tung khinsate nisim kalsuan ding, let we practice mate, i kalsuan ding thu a na gengen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah gamtatna om lo upna in a si a cih tak ciangin ah, nang kum 5 kitel khin, zu na dawn tak ciang hell a ci loin mite a pan ah nang pen lamkhakpa hi teh, mite a dingin ah a si hi teh a cihna hi ve. Telsiam hang mate. Amen. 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 Tun ken gupna thu gengen. Hiah ka khel pan ah thawlpe khat khawng tawh in, ka thugen ngai vo maw. Hihte khawng gupna kitan nai lopi. Hell i tunna Adam mawhna hang, vantung tunna Jesu sisan i sanna hang lo maw. Hihte a hang lopi. Ka thugen man maw, man lo? Man ahi ve. Kei a mi ka manna man lo. Tua gen nuam ahi ve maw. Tua gen nuam hi cih pulak nuam hang ei. Paul in bang ci hiam cih leh, the just shall live by faith. Mataw. Midik in, ka midik in upna tawh a nungta ding hi. Paul uh message ahi ve. James i message bang, gamtatna om lo upna in a si hi. Tuate ngel pen a kitong sel hi lo, a kisaih ka tuan hi lo ahi ve. A kileseh tong. Bang hang? Paul uh pen evangelist ahihna tawh kizui in ah lungdamna thu gen in, hei, hotkhiatna i ngahna pen eite gamtatna hang lo hi. Jesu sihna hang hi. Hehpihna hangah upna tawh gupna na ngah uh hi ci-in ah mite singlamteh phungah Paul uh in kai a. Amen. Singlamteh phung a tung khinsa pawlpi mite pen James in a makaih ahih manin ah tua teng pen Khristian nuntakna tawh a makaih ahi ve. Gamtatna om lo upna si hi. A nuai sim lehang, puan nei lo khat kiangah na khua lum ta hin cici pongmawk leh, ina puan leisak kei nak leh bangci lum peuhmah ding. Tua ciang eite kampi bek tawh hi lo in ah, sepna tawh lang ne ci ve maw. Khristian nuntakna a genna hi ci. Tua a diakdiak a gupna kitan kik thei hi ci. Lai Siangtho a mat uh hih kitam mat mun peuhmah i ciangah tua hih Jakob i deihna thu nambat khatna a gen nuam masa hi hang. Kitan dia cite in ah bangci gen hiam cih thugente in ah na nei in ah, zawhngeu ta puak ci. Zawhngeu in a note a puak tak ciangin ah, sorry, zawng ta puak maw tawh. Zawng in a note a puak tak ciangin ah bangci puak hiam cih ei khangthakte in tel kei ni in ah, ko khanglui zaw deuhte tel kai ve. Koi tel kai hiam cih leh khatvei 2000 kum mawng langah, i lam khawng kawk mawk hangin a maw tawh mawng. Pidawta pana nitumna lam pen mawng lang a i ciah tua hang tawh i ci kawk pawh mawk in a, nak hih lo lo di ven maw. Aw le i lam hian, aw le lei sung hian phamawh kei. Mawng langah pai in, tua ka pai khit tak ciang pawlpi in ah khiang lamah huhna pawlkhat puak ding ci-in ah kei mawng lang pan khiang zang maw, khiang lam, khiang zangah an lun kici mate. Tua mawng lang khong gei-ah kei pai, pawlpite Pidawta pan kahto tua kitun tua. Tua le mawng lang le an lunte khua kikalah an lunte i an zo lo vuah vaimim lakah zawng hon na ta ngeingai ahi ve. Kei zong, wow, ci-a ka kusan le lau lua kisat ta in ah, a note in a pite pom ahi ve. Tua teng pan, aw, zawng ta puak a cih pen, zawng in a note a puak ci a cih ka mit tawh mu ka hi ve. Ka lawmte Kawlpau dan le miasi tui ku tui le tui tawh mu ka hi ve. Na nuih viau lua le Pidawta Mangpau khong hilh lai dih kai. The house is built not and the zawng is built not too. A hauten zong built not, a zawngten zong built not cihna hi ve. Haksa vet lo. In the Bible of Tausang, ngeng ciang hi, a sia nau tawh meu phit ba di. In the Bible Tausang cih ciang lungsim a kisangsak mite pen a cihna hi ve. Ngeng ciang hi, Pasian neng niam ding a, a sia nau tawh meu phit ba di, nisuah nitum sak le khang lawn ding a cihna hi ve. Lawm lawm veu cin. Tua hi in ah a note in ah a pi pom in, a pi in leng in ah singdawn ah lenpih kawikawi ahi ve. Singdawn pan ah a khut khat tawh kiluai kawm a hong en. Ka heh a suak dan khat. Tua zawng pen, zawngpi pen a no in pom in ah, amah lenpih in, a no pen amah ciah phadek takta ahi ve maw, a no zong a gol hi ta in ah. Ging mahmah dih kawmkal a khut khat tawh kiluai in, a khut khat tawh guai. Bangci ka ai tam. Vaimim gap khat tawi lai viau. Suang tawh ka denden hang lah tuk zo nawn lo. Bang hang, a denna mun pen sang lo khol lo ahih ciang maw, tuk zo nawn lo. Ka tuk zawh loh tak ciang a zawng zong kiphatsat. A vaimim gap a tawi pen hong kilak zin ahi ve. Thadah sam hi. Nilnal mahmah. Ka gen nopna ah zawng in a note a puak tak ciang a pi in pom lo ah a den pom cih. Pasian thugen siamte a gen pen keima mit tektek tawh ka muhna tawh a gen nuam hi ing e. Zawng in ah a note a puak tak ciangin ah a pi in pom, a note in pom zaw in, a pi in a note thanemna tel lo ama thahatna tawh singdawn suangdawn ah sawng in bel dawn nei sam kei vakin maw. Singdawn tengah lenpih kawikawi in tua khit tak ciang a note a khut kham lua in ah a note in ah a pi a pomna pan hong khahsuah kha in a note kia in a nuai-a suang tawh a lu tattamin a si tampi tak om hi ci. Inah gamvak theiten gen hi. I gen nopna ah, ei mihing i maninah i thanem khawng tak ciang, vai kha peuhpeuh tak ciang, gupna kitan dei a cite inah zawng in, zawngno in a pi a pom bangin ama thahatna tawh, a sumpi piak zawhna tawh, a kikhop hatna tawh, ama lam pan a hatna tawh a pom linglengte pen, a pom linglengte pen, mihing i man a thanem tak ciang kia sun aw, kei tan kai ve ci maw kai ve. Topan telsiamsak ta hen. Mihing i man a kithanem thei hi. Mi muhna a mawhna a khelhna i bawl loh hanginah Pasian pen zan nitak i gen mah banga lungsim tawng dong a en Pasian hi. Nekhawm hun khat tak ci i siapan pia ding hi. I upaten hawm ding hi. Khomun, no khutpi cia zong hi zo lo, keima khutpi cia cia hong hawm ding hi. Siapan hehpihna hong phat ding, upate khutsung ngap ding, la kisa ding. Nuntakna khomun kei hong pian Topa ci dinah mit bang si nguainguai din. I gei hong tun tak cianga khutpi cia cia a ki-at pen a lik a gol penpen i teng lai vele. Tua khit tak ciang lenggah tui hong hawm leuleu hi. Siapan thupha hong pia, upate hong ngap, upate hong hawm la sa. Bangin kam maw sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si ci. I gei hong tun tak ciang i ka zong a nam tham lo, a hai dim penpen i teng lai vele. Nekhawm nekna na dong a duhopte hi ve. Paul in duhopna milim biakna hi ci ven. Nekhawm nekna na dong a zong milim a biate hi ve. Tua hi takte i gen nopna, mihing lam limlim paninah Pasian kiang i tun zawh loh zia a gen nop hi hang e, halleluiah. Tua hi tak cianga, tua hi tak cianga nu le pa u le nau sanggamte aw, mihing na hih man i thanem hun om thei kha ding hi. Thang Biak Lian zong thanem thei hi bang, lupu sei tui le li kiphatna lo inah. Kithanem thei. Tua bang hun tak ciangah kitan papa ding leh Topa Jesu Bethlehem khuang suak zel kul ven. Joseph, Mary te hong kipat zel kul ven. Aksipi hong kipat zel kul ven. Tuucingte e, nisuahna pana mipil thumte hong kipat zel kul ven. Nungzui ding Peter, Johan 12te a kipan, Judas siakai zong kipan zel ven, ut kei zel siang maw taw. Singlamteh tungah hong sih kik kul ding ahi ve. Tua kul lo dingah khatvei i upna tungtawna tawntung upna i ngah nadingin khatvei sepna tawh Jesu in dang le kia ding kicingsak, halleluiah. Tua ahih maninah Hebru a lian 9 sungah bang ci, once for all maw taw, khatvei sepna tawh a tawntungah a kicingsak Jesu ahi hi, halleluiah. Tua Jesu sisan nasepna maw, tua Jesu sisan nasepna maw, hong sepsak tak ciangah, oh, Hebru sungah nakpi tak sim leng, kicing lua. Siangtho munah eite adingin maw taw, biakpiakna Jesu hong piaksak takteh tuusi kelsite keng loin singlamteh tung pan a tak ama sisan va kengto a, tua tawh biakpiakna hong piaksak takteh Pasian lungdamin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci. Amen. Tawlkhat ci lo hi. Kum nih a mah khan ci lo hi. Tawntung hotkhiatna hong ngahsak ci. Amen. Tawntung hotkhiatna hong ngahsak. Biakpiakna hong piaksak tak cianga tua a um mite pen mawhpipi a midik hong tansak Pasian hi ve aw. Thang Biak Lian in tua a up tak cianginah pi 5 pha zo nai lo, pathak a tua kidokinah pi 6 a phai tuan kei, a ngeina mah hi ve. A nak tawm a kilip siuseu zong tua bang dan mah hi ve, a dek siuseu zong kui tuam tuan kei. Ahi zongin Pasian mi kikhelsak hi, halleluiah. Tua a tel mite lungdamah a lamlam ve hang aw. Tua a tel mite inah, oh, ka Pasian in, ka Topa in kei nuntak tawntungna ka ngah theihna ding a van tokhom nusia hong kum a leh ken zong bang nusia ding kei hiam ci amah itna tawh a nusia bek hi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah nisat mahmah tak ciang mit limlang a vomte bulh ngei ve hang maw. Nika miat man. Nika miat man bulh. Nisa pen ni liap a kimu. A ni liap maw leh liap lo sa ahi ve. I khansa tak ciangin zong a liap mah kikhansa ahi ve. Bang hang? Nika miat man hang ahi ve. Tua mah bang a taktakin nang le kei zong maw, mimawhte hi a ngei guai. Ahi zongin tua Jesu sisan nasepna i san takteh mawhpipi midak hong tangsak bek ahi aw. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi khawm dih ni. Amen. Oh, Topa nangmah na hi. Halleluiah, halleluiah. La i sa ve leh la tomno ah, ka etlawm ta, sa thiang mate. I vekin ah sa khawm dih ni, tang nihna, ka etlawm ta, khat, nih, thum. Halleluiah. Kua mit tawh ka ki-et ciang ci ta? Ka zi Cin Khawl Cing mit tawh ka ki-et ciangin ah ci lo. Pasian mit tawh. I zite mit tawh ki-et leng maw, i etlawm hun a om teh i sam hang. Ki-etlawm nawn lo ahi ve. Ka zi zong tawm hong kimeiset pak leng hoih lo ahi ve. Kei sang letmat thum le a langa sang zo. A yang kei bel kum 3 le a langa u zaw. Tua ciangah maw, lam ka ton khop uh takte maw, aman ka liang pan kawi, kei kawng pan kawi. Ho nopna khat om vet hi. Amah zong kei sanga pawlpi ah full time minister a lut masa zaw in, 2000 pan a kizang hi inah, pawlpi ah. Amah siamah hi lai, kei khangno makai. Tua pen ko kingai kai ve ua. Kiteng. Ka kiten mah ka kingai lai tawh siamah ahi cianga, i neu lai ci leng lah goltuan khang inah ka kum tawm lai suak ve maw. Tanlang hoi ka laitak i siamahte khawng inah pulpit tung tawh kilawm kei zong maisak unla, zun lek a nei lo ding kisa ven maw. Tua mah ken siamah ahi cianga na khempeuh kicing kei ding sa, ama zak loh kal. Ka kiten ciang na hi dek lo, na hi dek lo. Nu aw, siamahte i ci thei maw ken ci. Thadah sa mi. Aman bang ci hiam cileh, nang zong pulpit tung khawng pan worship makai zongin, chairman na sermon khawng tak ciang nui mai dep inah, hih zahtak lungtom ding sa peuhmah keng. Kawlten bel lupu sei tua ci bel, nang bel tetiah thau a tha hi ceng ci. Hong phat bilbel. I gen nopna nu le pa u le nau sanggamte aw, vantung i tun nading tawh kisai inah, i zi mit, i pasal mit tawh thu kikhen ding hileh tung zo ngei kei ni. I pastor pa mit tawh thu kikhen ding tung zo ngei kei ni. Kei zong pastor khat ing, gupna pen keima hawm hileh pawlpi mite veve hiang, ka piak nop le ka piak nop le om kha ding ahi ve. Ahi zong gupna hawmpa kua? Pasian. Amen. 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 Halleluiah. Tua hi cianga nang le kei midik i tanna mit pen mawhhoih hong ci mit mah hi a. Amen. Tua in bang paulam, Jesu Pilate hong et takteh, Jesu Pilate hong et takteh, bang ciang ngen, tua Jesu sisan pen keima septang khempeuh ah hong sepsak hi ei ci-a i pom takteh hong en ahi ve. Khatvei bek vin ah ka etlawm ta ci lai ding, khat, nih, thum. Pasian mit panin Jesu Pilate in kei hong ki-et ciang, Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin ah. Halleluiah. Pasian mit tawh hong ki-et tak ciang etlawm a, kham khuapi a tung theite hi hang. Topa'n pahtawina tang hen. Tua ahih manin ah, gamtatna om lo upna in a si hi a cih takteh, vantung gam tung lo tan cihna hi peuhmah, kia cihna hi peuhmah loin maw. Den a gen mah bang Jakob pen pastor pawlpi kem aina dungzui in ah, pawlpi mite Khristian nuntakna gen ahi ve. Tun ko evangelist a hong pai pakte i kong thugen uh leh, kong thugen uh leh hong ompih tawntung i siapa thugen dan kibang lo ding ahi ve. Kong pai pak kai ciang uh a, i vekpi a singlamteh phung i tun theihna ding hong gengen ding ah, ahi zongin ah i siapan pen a hun zatna a tamzaw pen Khristian nuntakna hong gen ding ahi ve. Kei zong ka pulpit tungah tua bangmah ahi ve, pastor ahihna tungtawnin maw. Tua mah bangin James pawlpi kem ahih manin ah, aman Khristian nuntakna khat le khat kizop nading pen limtakpi in ah a na gen hi cih pulak nuam hang e. Topa'n pahtawina tang hen. Tua ahih manin ah kitan thei lo a cite in ah Lai Siangtho tampi tak a pomte sung panin ah Johan a lian 10, a neu 28 le 29 simkhawm ni ni. Tua ahih manin khat, nih, thum. Tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Amen. Hih kua Lai Siangtho pen Pasian kammal i cihte sung veve panin ah kua i genkhia diam cih leh, nang le kei tangah a sisan hong bawlkhia Topa Jesuh i hong genkhia ta hi ve. Adam in singgah nek laitak khat vei gen mah, Adam sung om hang a, tua tawh dawimangpa ta hell sungah tung khinte hi hang a. Ahi zong Jesuh i san liantak ciangin ah dawimangpa ta panin ah Johan a lian 1 neu 12 in ah Pasian ta hong suah hi. Amen. Hell panin ah Luka a lian 10 neu 20 in ah vantung i min kigelh khin. Halleluiah. Dawimangpa ciaptehna panin ah Efesa a lian 1 neu 13 in ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci. Halleluiah. Tawntung sihna hell panin ah, Johan a lian 5 a neu 24 ah nuntak tawntungna galkah zo. Zia hih i Lai Siangthote pawlkhat ah ding hi, ding hi bekbek kigen ahih ciangah ei mite bang gupna thu lunghiang den hi ve. Ahi zonga 77 kumah a kigelh Lai Siangtho ahi zongin, tu laitaka EBC te in ah hong let thak kik maw, Thuciam Thak, tua sung le AG te in ah nungkum khata hong gelh hilhcian bu sung na en leucin zo hi ci ding ahi ve. I up le nuntakna ngah zo. Amen. I sih ciang kithei ding pan lo, i up lian le i up hun hun lianah Pasian ta ciaptehna a ngah zote hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuate pen ka khut sung om hi. Ka Pa tawh pumkhat ka hi uh hi. Ka khut sung panin ah tua tuute kuaman hong sut zo lo ding hi. Tua ciangah gupna kitan thei lo a cite in ah zawh ngeu ta puak a, thugentehna nei ve. Zawh ngeu in a tate a puak tak cianga zawng no in a pi a pom bang hi lo. A pi in ah a dek vun khong pan pet tuah lingleng. Khat vei leh bem kawmah koi, khat vei leh lupna kawmah koi, khat vei leh khin tungah koi, a note lungmuang tak om ahi ve. Tua mah bangin nang le kei zong Jesu Gumpa Topa i san tak ciangin ah Pasian khut sungah a omte hi hang. Amen. A khut kuak sung muanhuai hi. A khut kuak sung muanhuai hi. Bangbang hong kim hang lau om nawn lo. A khut kuak sung muanhuai hi. Halleluiah. Khatvei lai in ah i gen nop tam ahih ciangin ah zial tuk mengmeng ni in ah, pa ta nih khualzin hi ci. Pa ta nih khualzin in ah hong paipai uh leh tui lianpi tak hong tuak uh hi ci, Penle tui maw. Tua Penle tui pen lian lua la thuk lua ahih manin ah tha tawh zam zawh ding lo, pal zawh ding lo ahih manin ah gunkuang khat tawh hong pai uh hi. Gunkuang khat tawh hong pai in ah, gunkuang khat tawh hong pai in, tui laizang a tun lian laitakin ah a pa in ah a tapa kiangah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, nang sim loh tapa dang ahi a, tanu dang ahi zong ka nei kei hi. Nang bek mah ta hong nei ka hi hi. Tua ahih ciangin ah nang bek mah ta hong nei ka hih manin ah gam luah ding, gam na kikhenpih ding kuamah om lo, sanggam nei lo nang bek hi teh, i gam khempeuh nang a ding hi. Ahi zongin zawng lawlawm i hih manin ah luah ding gam bangmah i nei kei hi. Tuate kawmkal pan nisimin pek nih pek khat ka ngah sunsun kong kholkholsak tawh, hih nang a dingin ah ka lei hi ci-in ah a khut pan ah khamzungbulh, khamzungbulh maw, khat suahkhia hi ci. Cikmah hun ah a za ngei lo thu za. Cikmah hun ah a muh ngei lo a muh tak ciang a tapa lungdam lua. Pa aw, ki-at takpi ding maw? Hi mah hi, ka ta nang a ding hi. Pa, tua hileh kei a ding hileh maw, hong pia ta ve, ken tun deih kem nuam ing a cih leh a pan bang ci hiam cih leh, hi lo hi ka ta. Nang pen neu lo lai mahmah, naupang lo lai mahmah. Muanhuai nai lo na hih manin ah tun hong pia leng mansuah ding hi teh. Tua hi takteh nong picin a, Nong gol a nang muanhuai tak ciangin ah nang hong ap ding hing, hong pia ding hing, a cih takteh a tapa in, pa, naupang thu tawh, naupang vai in maw tawh, pa, kei a ding hong pia leh, kei a ding hong pia meng ve, ken deih lo ta ing ci-in ah hong kibawl in hong kap hi ci. Tua hong kah tak ciang a pa in ah pia. A piak tak ciang a cikmah hun ah a muh ngei loh zungbulh a khut sung tung ta. Lungdam lua, nam zel, lawn zel, man zel. Tua laitak koi lai tung ci ta? Tuipi laizang gunkuang tung a om laitak uh ahi ve. Lawn zel, man zel, nuam lua. Lawn zel, man zel, lawn zel, man zel na, man zo nawn lo, tui sungah kia hi ci ahi ve. A kiat tak ciangah amah a kap, a kah leh a pan, bang a ka ta na kah ci? Pa, ken ka zungbulh kiatsuah. Kong ci mah ve, mansuah ni teh kong ci mah ve. Tun tuipi tawh a tung ta. I neih sunsun teng tawh i lei lo maw? Lemlam teh ci-in ah deih takpi a pang khu vet in ah beng lo hi ci. Beng lo. Beng lo. Aw, ka ta, lunghimawh ken ci-in ah a puan teng suah in tuipi sungah va lut vingveng in ah sawtpi khit tak ciangin ah tua zungbulh tawh hong kahto in gunkuang sung hong tuang kik hi ci. Ka ta, den a na mansuah na zungbulh ahi hi. Nang hong ap kik leng mansuah kikkik, mansuah kikkik dei manin ah keiman kong kepsak ding a, na picin ah nong gol tak, nong muanhuai tak ciangin ah kong pia ding hi, kong ap ding hi. A ta lungkim lua hi ci. Tua mah bangin nu le pa u le nau sanggamte aw, Jonah a lian 2 a neu 9-na bang ci hiam cih leh, gupkhiatna in Topa a hi ci. Halleluiah. Pasian a in ah nang le kei hong pia ahi ve, a tapa Jesu tungtawn hong pia. Amen. Hong pia napi in ah hong ap lo vet se. Bang hang? Hong ap leh kiatsuah pahpah ding ve hang. Thang Biang Lian tungah tua gupkhiatna ap pah leh maw, den a i gen mah banga Pasian pen sungtawng dong en Pasian ahih manin ah lupu sei tui pahpah i cianga, khat in tua ci sim in ah hong heh ding in ah kiatsuah ding. Tua tawm dia Jesu singlamteh tung hong sih kik kul ding ahi ve. Tua ding Topan tel lua ahih manin ah, i thanem theih lam tel lua, khat vei i bah i sap theih lam tel lua ahih manin ah, Pa Pasian in tua gupna pen nang le kei tung hong pia napi in i khut sungah hong ap nai lo ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter zu masa a lian 1 a neu 5-na sim dih ni leh. I vekpi in ah simkhawm dih. Note upna hangin, khat, nih, thum. Note upna hangin ni tawm ni ciangin na ngah ding uh hotkhiatna nomau a ahihna a kilatsak nadingin Pasian in ama vangliatna tawh a hong kepsak ahi hi. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni. Mansuah pahpah ding manin ah tu laitak kuan hong kepsak? Pasian in ama vanglian khut hong kepsak. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah hun khat ni tak ciang, rapture khit tak ciang, eite i tan ciat i khut sung hong ap ding ahi hi. Amen. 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 Gupna pen Pasian a hi, hong pia napi in hong ap nai lo bang, mansuah pahpah ding ve hang. Tua ding Topan tel lua ahih manin ah hong ap loin hong kepsak a, ni tawm ni ciangin ah eimau a ciat hong ap ta ding hi cih pen a pulak nuam in Topan pahtawina tang ta hen. Khai leh muanhuai hi. Lak kikkik dinga piak gupkhiatna hi lo hi. Ahi zongin ut banga om ding cihna hi lo hi cih maw? A gupna lam a muanhuai hi lam tun tawm gen khin hangin ah, tun amah it nading lam tawm khat gen nuam lai hang. A mawkna a kipiak cihte pen a manpha hi lo ahi, a manpha lote hi lo ahi ve. Mihingte i sep zawh ding ahi lo man a mawkna hong kipia tawh upna tawh i ngah ahi ve. Tua cianga a khawna ka ngah ci-a ut bang om nang lo ve. Mawhna bawl theih nading license le mat hi lo ahi ve. Halleluiah. Online tawh bek hong kimu ding sam ven maw? Ahi zongin ko le ko hong kidaisak kai phial zong un ah. Hun khat laitakin ah Pi Dawta ah a min gen kei ni. Ka behte khat in a zi hong dawt lum ahi ve. Hong dawt lum tak ciang a hausapa kiang pai in, "He, ka zi that lum ing ei, hong man vo." Amah le amah ki-ap khauh pai mate. Hausapa in ah, aw, bangbang ahi zongin ah va ciah phot inla, va kithawi, na vante tawh pai vet in, hih teng pan thonginn lam pai leng la ciah kik kik thei ding om lo ding ciang ci. Hi mah ei ci, amah zong pai ciah. Inn ah kisil siang. Tua khit ciang puan hoih tawh kithawi leklek in ah, a kilaih nading maw, tua thonginn sung pan a kilaih nading puan pawlkhat pua. Pai kik, hong man ta vo leh. Bilbel. Man, bang ci hiam cih leh, ka zi ka thang patau vet keng. Bang hang hiam cih leh, zan mah in ah kem kah ing. Vantung gam tan kei ning. Ci mawk ahi ve. Ci mawk hi. Tuni i gen nopna nu le pa u nau sanggamte, Pasian in a tapa Jesu tungtawn ah nang le kei i sep zawh ahi lo gupkhiatna a khawnkhawng pia tawh upna tawh i ngah pen manpha lua ahih manin ah a luai tongsa a zat ding peuhmah lo hi aw. Halleluiah. Vanto khum nusia a, ni kha aksi kengah nang le kei hong zuansuk tua Jesu pen hong it man hong zuansuk ahih mah bangin nang amah i san takteh, i san takteh, aw, i zahta man kei hong it a, aman zong vantung tokhom teng nusia hileh ken zong amah ka itna tawh ka nusiat ding pawlkhat om ei ci-in ah i nusiat ding hi zaw hi. Halleluiah. Mawhna bawl nading laisian letmat hi peuhmah lo hi. Teci ken tawm hong pang ning. Hih pa in ah a pianthak ma zatep lo. A pianthak ma maw? A pianthak khit tak ciang zatep lo hi lo. A pianthak ma zatep lo. A pianthak khit ciang tep. Kilehbulh ahi ve. Bang hang tep ka hiam cih leh, zani zong tawm ta, teci pan a nei ka hih ciang a, kizawng lua ka neu lai uh a, kizawng lua. Vaithang kisiah, zusa kisiah. I mat sunsunte pen inn pan i nuten zuak, tua tawh antang hai nih hai thum lei, tua tawh kinungta. Puantung silh zong kinei zo lo, kizawng lua i ciang a. Puanzak kiciang kipua zo lo, zusa siah giakna ah. Zana phalbi sung ai ciang khua dam lua ling keuhkeuh. Ka lawm teng zatep vive ai ciang a, biaka zatep in khua lum tuam hi ci. Um lo, amau bel khua dam ei ci, zial pahpah tep phat hat ai ve. A sawtna tak ciang a, peuh a lum tuam kha le koi maw le ci. Kam nih khawng ka tep mawk maw le lum tuam takpi. Lum tuam mah ve e ci. Ka teptep leh a sawtna tak ciang khualum nading a tep pan duh suak. Ka duh vang lak ciang ka laisai. Zan khat a zatep lai tum li ngai. Tum khat ciang zial giat, tum li zial 30 le zial nih. Tua hang a pi nga pha nai lo ka hi ve. Za hai lua ka hih ciang a. Kum 7 sung tep e. Zi khangno makai khat hi si. Sunday school khawng ah zong sem lai. Khang a worship makai lai se de ia ia. He se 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 he se se de ia ia ke. Pawlkhat mi muhna tep ngamte bel ken diksa vete maw. Kote pawl kifarisai sak e. Mi muhna tep lo. Simlan mahmah cih dan. Kikhop pai ding tak nui kei ve uai mah lo maw. Nitak a nek khit bang maw ka laisai a nop dan, a nop dan. Tun zong zakhu ka zak tak ciang maw. Hih ka nakin namsia sa dek lo, namtui sa lai. Ka khut in a tep thei lo lo, a la thei lo, a la thei lai. Ka kam in a tep thei lo lo, tep thei lai, a tep lo thei bek hi se, saih dan. Tua mah i pianthak khit tak ciang mate, zuthawl pen i khut in a la thei lo hi lo, a la lo thei hi se ve, saih dan. Tua hi ciang a, kei bang bel pawlkhatte bang tep ngam vet leng bel phamawh lo maw tawh. Mi muhna tep ngam lo, a zong a sim a thamat nak tep lua. Kikhop pai ding tak ciang a hatza tam thei thei tawh ha nawt ke. Nawt ziah ziah. Ka dang a zong nam nawn kei. Kikhawm pai. Lam makai ziah ziah. I aw teng tua haza gimnam teng hong bei takteh zakhu pen i sungah a lut ahih ciang tua gimnam teng hong kahto ta. Kuaman hong thei lo napi in ei le ei kisuang in ah, te aw, the aw, tawtawn, tawtawn aw, a cih mah bang a, nung soso in ah sawtna ciang a nawl khawng a ki-om zel e. Tua le 97 kum Pidawta Christian Youth Fellowship, PCYF min tawh tua Thanksgiving Day sungah i zat i mate Sia Gin Khan Khual le Sia Pau le mong kizang in ah, Pidawta sanginnpi ah mihing 500 val camp kituanna sungah kei pen khangno makai khat ka hih ciang a, zan a camp kah teng khempeuh khangno makaite in giahpih kai ve aw, kei zong tua pawl giahpih. Tua ei giahpih teng pen thu kingetpih ziau lai cianga, tua sung pana kei bel thungaih lampang nuam a sa kaih cianga, suna Sia Pau Lian Mung i tentan teng lim takpi a nawt teng tei. Hih gupkhiatna thu hong gen khit tak ciang tep le muam vai hong gen e. Hong gen tak ciang kei zong e, hi mah ve ci. Nidang bel AG te pawl gospel nei le maw, hih tep le muam vai gen vatvat e maw. A gen tak ciang ken ka siapipa Sia Go in ka khangno makaipa biakah in mi thei lo ka tep sim ai ciang tawh a nuh ni tawh hong dawsak in cia ka siapipa in hong khia khia vak cia ken ngaihsun e maw. A mai-ah pai zel deng aw. Ki-ap zel. Ni nih ni thum bel ngawl zo sam. Ka kam in namsia sa nai tam cik sin zel. A ngai bawk hi leuleu. Bang cih peuhmah. Tua Sia Pau Lian Mung gen tak ciang ngaihsun e. Aw hi mah ve e ci khentat. Bang hang? Daniel a lian 1 a neu 8na, Daniel in kumpi inn sungah zu le sate tawh a pumpi a thanghuaisak lo ne. A khensat hi ci lo, a khentat hi ci ve. Ken tua mah khensatsat bek e. Satsat ai cia kitat lo. A sat tawh thapai den ke. Tua ni a kipan bottat. Amen. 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 Khentat kaih cianga, a mai-ah zong ka pai ding pen kemta tua ka giahpih ten, hih pa eng giahpihna amah zong tep le bang kizong lo hong ci ding vun lo. Kaih cianga ka omna mun pana kei zong khentat pah kai ve. Khentat. A mai-ah bel tep le muamte vai pai lo, ai zong ka omna pan khentat. Ai zong inn i tun tak ciang bel a gimnam bel kiza e maw. A tua bang hun tak ciang zawtika golpipi khong lampi khong kimu khelkhel se. Tua teng pan ken bang ci kiam cih leh, Jesu ka mai-ah, Satan ka nung-ah, Jesu ka mai-ah, Satan ka nung-ah, kikna lo ding, kikna lo ding. Tua teng pana pilawta pen zabung vive kilui ai cianga maw. Ka cih takpi kilui ai ciang zabung ne lo tata inn teng bek a hawh. Ka pute bang na zia, lawmpa kap in tel dih ven, ka pute bang tun bel amau za lui nawn lo e maw. Lui nawn lo, tua laitak zabung kilui ai cianga kha nih sung hawh vet lo hi ngei. I mai-ah om na nana pen kikhoih kha thawh ding ai cia maw. I pite hong it ai cianga, hei biak, hong pia zial dih tel kai cia kha nih sung hawh vet lo. Ka pu hong hawh ta. Biak aw, pute tung bang kha siatna neng ni hiam? Nidangin a ka tu teng sung pana nang pen zing le nitak in hong tung den. Tu sung teng tung kei teh a kha pha ta. Bang pau khel ko hiam, bang kha siatna nei no hiam? Zinglam ciang thei taw tih, thei ni teh ci. Tua ka cih cianga mate ka pianna ka pi maw, ka nu i nu pen, Teizang teh cianga, tua ka pi pau ka cin khak zel tuang, hong suak kha vat hi na. Zinglam ciang thei ni teh ci. Topan zawhpih taktak ei cih ka tel tak ciang hawh in a thu ka gen tak ciang amau lungdam mahmah. Tun zong ka pute inn suak kilui nawn lo ai ve. Halleluiah. Tua ih cianga mate guai, den ai gen, gupna pen kitan thei het lo napi-in ut banga om ding hi peuhmah loin. Amen. Mawhna bawlna hong laisen letmat ding peuhmah loin, mawhna pan dikna hong sam pana, mawhna gamtat ding hong sam loin, dikna gamtat ding hong sam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Dawimangpa khut sung pan ama khut sungah a sisan manpha tawh hong sampa in dawimangpa pianzia a nei ding loin ah, ama pianzia tawh a kalsuan dingin ah hong sam ahi hi. Zanggam Kawlgam om tek hi hang. Gan i lei tak ciang, bawng i lei tak ciang, lo khawh tak ciangah noptaka i zat theih ding i lei ahi ve. Tua hi ciangah Pasian in a Tapa Jesu sisan tungtawna nang le kei hong lei tak ciangin ah, ama deihna bangah a gamta, a nungta, a kampau dingin ah deihna tawh hong sap ahi hi, ci-in ah a pulak nuam hi hang. Topan pahtawina tang hen. Tua ahih manin ah kitan thei lo napi-in, Topan hong sukkik lo napi-in, ut bangah i om leh kam, nam thum tawh Pasian thu hong hilh ding hi. Khatna ah, Hebru a lian 12 a neu 5 le 6 simkhawm dih ni. Tam gen nawn dah ning maw. Bek simkhawm dih le khat, nih, thum. Pasian in note tate hong ci-in hong hanthotna thu mangngilh khinta na hi uh hiam? Pasian in note kiangah, ka ta aw, Topa hong thuhilhna zangkhai ngaihsut kei inla, gim a hong piak ciangin lungkia kei in. A nuai-ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Topa in a it mite thu hilh a, ta taktakin a ngaihsun mite a ta hi, hong ci hi. Mani, ken tapa nga bek nei ing. Nga bek maw. Nui siu te le. Nong nuihsan mawk ua. Tapa nga nei ing. Ka vengah zong ama lawmte mai ve. Ahi zongin a dangte tua zah kitai lo in ah, ei ate kitai tai ahi ve. Bang kitai? A hoih ding deih it hi ve, ei a maw, i ta hi ve, i sisan pan piang. Tua mah bangin nang le kei pen Jesu i san takteh dawimangpa ta pan Pasian ta i tai men. Halleluiah. Ama deihna bang i tat kei leh Pasian in kammal tawh hong tai ding hi. Kammal tawh taina koi bang thei khang? I ci khawng na sak maw cih khat bang, khat hong gen pak leng. Malaysia zong ka gen khat om in ah, a min ka lo hi in ah, hih teng pan hong lo lel ning. Ka behte Thang Khaw Mang a kici hi in ah. Amah 97 kum a tua PCOF camp pan piangthak takteh, AG suak leng ka pu lian in ah ci. Khanggui kizopna, khanggui zui a kei pen pu ciang sam in ah. Amah kikhop ha den ahih ciangin ah, hong zawn ding, biakinn tung den ding hing ci in ah, tua tawh AG hong tangsuah ahi ve. Tua leh June kha hong tung, July hong tung, buh suan nuam ta, buh no bot ta. A pute inn khat in ah buh no bot ding tha zawn zo tha cial. Tua ni pen tuni mah bangah guah zuk cih takah guah a zu. A nuai ah lah tui lakah, a tung panah lah guah in buak ziahziah, sun thapai buh no bot ahih ciangah khua dam cih takah dam. Tuni mah bangah dam ahi ve. Nitak inn tung a tun tak ciang an ne ding hi ta. Tua leh sakau ci-in ah hai khat tek suah dan hi tua kai ve. Kei ka pianthak zawh hihte hih nawn lo. Man hi, nei nawn lo lam thei ung. Hih hai khat khong gupna tanna hi lopi. Tuni khua dam mahmah hi ven. Dawn kei leng maw, khua dam suak a na ciah na suak ding a dah lua kai ve. Dawn le lo gupna tanna hi kei, hih a dang a behlap nawn dah ni. Ci. Amah zong a nak in gimnam in a thei ahi ve. A kam in ah zu a dawn thei lo in a lawn dawn lo thei bek ahih cianga, a duhsa ahih cianga, amah zong khualum nading le a tuamtuam ngaihsutna tawh hong dawn kha. A iang na veve. Kigin ni hong kikhawm zo lo. Nipi ni sun hong kikhawm lo. Ka ciah tak ciang kei a kong tawn kaih cianga, a nu kiangah, "Pu Lun, tawng hong kikhawm kei se," ci. A cina e ci. Kei hong tua i takin ci. Khangno makai ka iah a inn uah lut pah thu ngetsak dinga ka lut leh, lawmpa na kisungsia e. A bang na didin ah laizang nei a tangval ka cih leh, "Pu Lian aw, hai khat bekbek hi," hong ci. Ken lah a zan ni a thupiang thei lo. A bang maw hai khat bekbek? Hi lo, hai khat e. A bang hai khat maw? Hi lo, nidang pen hai nih hai thum hi bangmah ci lo. Tua pen hai khat bekbek hi. Tua ka hai zong a neute hi lai hi. A den ciangah thu hong gen tak ci, "Tawnga lungdam o, lungdam o." Bang hang hiam cih leh, tua PCYF camp tungtawn in ah Jesu Gumpa Topa na sanna, Pasian le mipite mah teci na panna pen Pasian in kipsak in ah, na upna kipsak in, na paikhial ding dah ahih manin ah, hong tai nai e ka cih leh amah, "Nu aw, hi zen maw Topa, nang kei zahta maw hong it a, nang kei hong tai maw?" ci. Lungdam hong kap, hong kah tak ciang kei zong om thei lo, amah kawi ka nih aw kikah biahbuah, ze ta biahbuah laizang in ah. Kikah biahbuah ka hi. I gen nopna nu le pa u le nau sanggam, kammal tawh taina i cih pen bangci ding cih gen thei khang. Nungakte khawng, i lawm ngaihten khawng, a dang khawng ngaihsan ek maw cih khawng hi thei ahi ve. Tangvalte tua bang dan mah, i sipuai khawng kei ek thei cih khawng maw, tua natna san ahi zong vai khat peuhpeuh om thei hi cih. Bangci dih, bang kammal tawh taina pen koi bang dan lian cih pen Pasian in nang le kei miting hong sam nai lo ahi teh maw, gen thei khang. Ahi zongin, natna san ahi zongin, tua sian ahi zong vai khat peuhpeuh tawh Topa in ah hong sam thei hi. Hong tai thei hi. Tua bang hun tak ciangin ah, Pi Dawtate in ah, piat a piat vet vok kuang zong pong lai ding cih lampang hi loin, Topa, kei khial ing ei ci-in ah, kisurrender a, ama angsung a zuan ding Topa in thangguan kim ciat ta hen. Tua kammal tawh taina i man kei le maw, i tate in ah kammal tawh i tot. Lupu se tu ka kicih sam a ka tate sat pah buatbuat sam lo kai ve maw. Tawng phot. Tua ka ton dang man lo tak ciang ciangduai tawh tawsat kai ve. Tua mah bang Pasian i ciangduai tawh sat ding hi. Korintu masa a lian a nuai, Korintu masa a lian I Lai Siangtho hong pia khial kei leh. Oh, pia khial ing ei, pia khial ing ei, sorry. 16 le Korintu masa a lian 3, a neu 16 le 17. Hi ei, hong tek pan sim ning ei guai. Note pen Pasian biakinn na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi. Halleluiah. Jesu i san takteh i sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh man, Efesa a lian 1 neu 13. Tua Kha Siangtho tenna nang le kei i pumpi pen Pasian biakinn ahi hi. Tua hi manin tua Pasian biakinn pen i hah siang ding Topa. Halleluiah. Guai, tu sungte ka lungsim ah hih hong om. Nidang in ah ko neu lai maw, Pidawta bangah i khamtung ah zong tua ci lai vakin, nitak a hi ta leh, zingsang ta leh, vut thuk tungah, vut sungah mei-am kiphual ahi ve. A tungah vut tawh kiphual. A pua pan, a tunglam pan en lehang a vut teng kimu, a mei-am kimu lo ahi na. Ahi zongah a vut sungah a mei-am mit lo ahi ve, am ahi ve. Tua mah bang dan in ah ei sungah zong nih le khat om thei kha ding hi hang. Jesu Gumpa Topa i san tak ciang tua a mei-am ahi Kha Siangtho i sungah om ve aw. Ahi zong a tung pana vut ahi teep le muam, nek le dawn pawlkhatte, tua bek tham lo in ah lungsim ah hazatna, muhdahna, mite muhpih theih loh maw, ei le Pasian bek kithei. A tua a tuamtuamte, gamtat kampaunate in ah vut bang dan ah tua mei-am ahi Kha Siangtho phualnelh thei kha hi. Tua a vut teng khempeuh semkhia mutkhia lehang, a mei-am i muh mah bangin ah tu tung in ah a tunga hong khuh vut teng khempeuh semkhia ding hi hang. Amen. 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 Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah, en, hih lai mun pen den i gen sam a crusade camp tampi a kibawlna ahih manin ah i vekpi phial in ah tua Jesu sang khin dingin ah ken hong lamen ning ngei, hong lamen ning. Ahi zongin mite muhna ah tua Kha Siangtho a kimuh theih loh nadingin i teep i muamte in ah vut bangah hong phualnelh kha thei kha ding hi. Tunin semkhia ding hi hang. Halleluiah. Pianthakna pen ken nam nih in tuat hing. Khatna ah Topa Jesu thawhkik dan le Lai Jesu thawhkik dan. Topa Jesu in Lai Jesu a thawhsak takteh misi luang kitunna, Isaiah dial puan kang tawh lim takpi ah a tang thei lo ding, misi a tang thei lo ding gak ahi ve. A mit bek dawksak, tua misi pen a tang thei lo ding, Isaiah dial puan tawh lim takpi ah gak ahi ve. A mit bek dawksak. Hansuak kivui, Jesu in Lai Jesu hong tho a cih takteh misi luang kitunna mah tawh kigakpi a tang thei lo a hong tho ahi ve. Topa Jesu in bang ci? Hei, Lai Jesu, nang pen misi luang kitunna tawh hong tho na hih takteh a nungta ding kilawm kei teh, lum kik o, ci lo ahi ve. Tho kik. Tua mah bang danin gum ngah kitel Jesu Gumpa Topa sa piangthak veve. Pawlkhat zu i gakcip om thei lai. Pawlkhat za i gakcip om thei lai. Pawlkhat teep le muam a tuamtuamte gakcip, lungsim ginglohna, muhdahna, hazatna tuamtuam gakcip om thei lai hi. Piangthak lo kici thei lo hi. Pasian in piangthak cih hong sanna pen mite muh hi lo in ah sungtawngah Jesu i letkhakna hi ve. Halleluiah. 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 Jesu hong thawh takteh, hong sih takteh tua mah bangah misi luang kitunna mah kitun. Hong thawh tak ciang tua misi luang kitunna teng khempeuh nusia siangtho a tho ahi ve. Tua mah bangin piangthak veve pawlkhat maw, pawlkhat maw. En, teep le muam a zangte namsia sa vel, zu a zangte namsia sa vel, a piangthak om ahi ve. Kibang lo hi. Lazarus zong a thokik hi. A thokik hi. Ahi zong Jesu in bang ci? A luang kitunna phelkhia un. Tua misi amah a tang thei lo dia kigak hi ven a, a thawh tak ciang a kigaksa tho ai ciah amah le amah kiphel thei dia, phel thei lo dia ciah kimate kiangah a luang kitunna phelkhia un. Tua hi ciangah gumngah kitel kina tep lo maw, a zang i theihte khong maw, nang ta ci ta ci hel ci peuhmah kan. Amah a kigak hi ven. Lazarus zong amah le amah a kiphel lopi. Piangthak khinsa, tua tawh, tua i gakna a ngah nawn lo mate, tua pa suakta sate na, kamdamin tha pia in thungetna tawh i phelsak dih tavuan ahi hi. Mani ci den khut na Topa pahtawi. Halleluiah. Piangthak veve tua bang dan hi aw. Pawlkhat ten zan na tep le hel, na tua ci le hel. Ka lai sai, hel ci pahpah mawk ci leng, vantung tun kinang Jesu kum zel a, a si zel kul ve maw taw. Jesu sepsa tawntung a kicing ahi aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah, eite in ah tua bang dan ei lakah a zang kha nih lakah a om kha khinkhen le zong itna tawh tha pia in thungetsakna tawh phel in ah tua bang dan mite in zong, hih na mai uh a pan den a teci kong pan mah khentat mah khensan nawn le mah tawh khentat lian in ah, a la nawn lo dih Topan tha hong guan ta hen. Halleluiah. En la kei peuh le hang maw taw za bang kei ai ciangah ken hong gen leng. A bung om, a bung om ma i tate i tuition fee ding zong pia zo ngei lopi khong bat lak kei liang maw taw. Lawm lawm maw e. I tate i sangkahna ding khong zong leitawi ngam lo na piak. Zatepna ding peuh khaini ding peuh leitawi ngam cih ta lawm lawm. Na ei ta zen cih ding lo ngal maw taw. Tua hi ciangah en leitawi phial lai, lei zial lai veng aw. Tua khit tak ciang i kamah teh meisa la lai, sai lai. Tua hi ciangah en hih kei peuh amah thak a tong leng keu ka i kamah om hi sam lo ei maw, hi sam lo ei ve. Tua hi ciangah tuate ahi lo thei ding na Topan tha hong guan kim ta hen. Khentatna kitangsam khentatna maw. Ci gen nuam hang ei. Tua hi manin ah eite pen, tua bangah, den a gen mah bang, kammal tawh taina i man kei tete, ciangnuai tongsa ding, ciangnuai tongsa na bangci diam gen thei kang ken teci khat hong pang ning. Ka tan 5 lai hiam, ka tan 6 lai hiam, ka siamah khat pen tom peuhmah. Ka biltan pha. Ken zong tomsa lua ka hih cianga, pilawtate lo maw khuadangte ka biltan pha. Nuai siamah nu tom ta kei, keukeu tom ko bok, tom ko bok ci. Zawngin ama tawh kheng thel mi tawh kheng ko a cih dana. Tua ka cih cih leh numeite in ah siamah nu tungah hong khia. Hong khia tak ciang siapipa in zong, sorry, siamah nu in zong siapipa tung khia leuleu. Nipi khuak hong tung ta tan sina pana siapipa U Piu Phe om lai cianga, Thang Biak Lian, la le bia, si ku cua la khe. Kei zong pai, a bang ai ta maw ci. Mipi zahtang sam ai ciang na, let song pe ba kei ci det. Thanuam taka pai. A mai-ah, let pai, hong ci lian let pai. Bang na siamah nu simmawh ci. Ken ka simmawh lam lah thei lo kai cianga. Bang tom ka bok, tom ka bok ci hong ci. Kawl Zo pa vai ve. Tua hong cih tak ci, phawk lian, hi mah ve e le ci. A khel pana cinglong maw, cing ciang khat, san hi lial khat hong dok hian. Nuai le hong sat peuhmah ve am cin cin dah lua. Vitsak ngim cit hong ngim ai ve. Vit hong sa lian tak ciang kei lau lua kai ciang ka tai leh siapipa khut sau ai ciang hong zanin a ciang dawn hong sat kha ka lai sai. A nat dan. Ka khuaveng nan ciangte pau dan leh ai aw ka sualnak a na lei ta cin. Na sa lua kai cianga tansi man khit tak ciang khanah kah to. Lawmlawm siamah nu keukau mah hi lawmlawm hong khiat ci. Keukau ci kha leuleu kai a ko mah. Tua pen numeite na za zel. A zak ciang siamah nu tung khia leuleu. Ni nga ni hong tung ta tansi leuleu. Siapipan Thang Biak Lian, la le bia, si ku cua la khe do. Bang hi leuleu zel ta maw. Cinglung mang tho khia leuleu. Bang na siamah nu simmawh den ci. Deih takpi hong gim leuleu lau lua kai cianga. Bang cih ding ci. Tai leng la a khut hong zan hong ban veve. Sat thuak lo la phamawh. Tu bel tai nawn kei ning in ah hong sat lian tak ciang hong sat pah ang sung kiden na ning ei ci. Khentat. Visa hong sa lian tak ciang siapipa lamah ka cih zon leh a ciang bul in tawm hong khawng kak kawk in na lo nong seh ahi ve. I gen nopna ah, gupngah kitel khin Pasian ta khin na piang, Pasian ta tawh a kilawm lo dawimangpa pianzia i sepkhak takteh Topa kei khial ing ci-in ah i ka surrender kei a den a i gen mah banga piata piatet vok kuang na dong pong lai ding ci-a i tai tehteh leh Pasian khutsau in ah banla nei lo ahi hi. Amen. Tua bang hun tak i khang tawntungah i khom ding Pasian hong hih thei hi. Tua bang hun tak ciang Topa kei khial mah ing ci-in ah amah angsung i zot kik nak leh hong sa zong a bul in tawm hong khawng kha ding a na lo nong seh ding ahi ve. Tua ding Topan tha hong guan ta hen. Tua sangin ah ama dep ah a gamtat suak ding Topan tha hong guan ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi khawm ni. Tua pen taksa sana ka thuakna. Tun kha lam sana ka thuakna hong gen ning. Pasian nasem in ah bul lam panin ah Exodus hong kipia khit khat. Siate khat, kei pen laina na gospel a speaker ka hih cianga Mawnglang ah Laipian le Lawkite pen AG suang nuam hi a cih takteh Tuithang ah, Tedim ah director hi, laina na director Thang Khup in ah Singzung ah gospel team leader Sia Am le Pidawta ah speaker Sia Biak, no tawh kinai nai ciang na na van khualun i mun ding khat i bawl ni hong ci ahi ve. Ko zong ka pai ding uh kigel khol. Tua lian le bang thu bang om hiam cih leh ka pai kuan uh takteh, ka innkuanpihnu nau hong nei ve, ka tacil penpen uh maw, nau hong nei. Nau hong nei in ah, hong neih takteh ka innkuanpihnu nau hong nei ka cih tak ciang kei a hi ve maw, kei a hong suak ka cin. Kei a dia nau hong neihsak cihna hi e. In ah amah zong mo thak hi maw ka hih cianga, ka kiten zo Pasian thupha tawh Topan thupha hong pia ta nei pah, nau nei pah. Tua ka kiten zo uh kha 8 a cin, aman nau a kipat zo kha 7 takteh kha cing lopi ah kha 7 hong suak ka hih ciang neu bel neu peuhmah in ah. Tua le tua ka pai hun lian ding uh hong suak ka hih ciang kei zong Sia Am phone. Sia Am aw, ka innkuanpihnu Pasian thupha tawh nau hong suak in, zan khawnga a si thang teng bang teng a nik teng laihsak kul dinga, amah zong mo thak ahih tawh, tacil ahih lai tawh maizom ding. Ka nute ka sanggamte khawng na na ci ngam kei leh kei in na na ngak mai ning ci. Aman hi e no leh tua ding mah hi e ci, pai lo. Mawnglang pai ding pen ka zi nau suah hang tawh paulap a pai lo. Tua lian le a min gen kei ni, ka naseppihte khat in ah thusuak hong ngah. Kawlpi dungsuk tengah gospel pai ding, nang makaih ding, khanlawhna na sia lo ding hi ci hi, cih takteh thusuak ahih ciangah kihta pai. Lai Siangtho sang tuak thakhat ki-ap hi ci. Topa, na gam ading nong zat thei bang zangin mawtaw tun na ciang hi peuh leh. Tua cih dan a kei zong a zi Cin Khawl Cing nau suahna tungtawn Mawnglang pai ding pen, paulap a pai lo pa pen Kawlpi dungsuk lamah pai ta. Pasian in hong san nuam lo ahih ciangah hong lawhcingsak phot zawzen ahi ve. Tua laitak a Kawlpi pen long nem i mu, zia sanggam Zampite maw, Palian Tel Za Lian. Sia tampi tak cin a genpih a kitel zo lo pen genpih in hong kitel. Nitak ciang teci hong pang in ah a pawlpi bupi lungdam lo kap ziahziah ahi ve. Pasian hong san nuam lo kisa, hong lawhcing, hong nuam khawlsak phot zawzen. Tua teng pana tua teng Emmanuel AG pan ka man tak ciang Phualpi AG ah pai. Nitak khat man a zingsang ciang cina ve. Tua cina cisa daldal mahmah khat pen ka thunget sung uh thakhat thu ah hong dam ahi ve. Ka laisai Topan na lamdang musak tak mai ci lungdam lua. Tua khit takteh an ne dingah ciah biakinn ah lungdam ko. Thunget ka man lian uh leh ka lawmpa Khuppi maw, tun zia Kentucky ah om in ah, Bowling Green ah. Khuppi i aw za kai ve. Lawm bang pai didih se ci, kei zong pusuak. Lawm nang pai site bang vai a ka cih leh, amah zong im vet lo, puan len mahmah. Na tau si e, hong ci ziau. Ka laisai. Tua kicih seisai bel. Thautang i khak bang ven. Thautang khak ngei lo hang maw. Dip hong vut lian e. Hih kawng na ke in ah, koi bang na niam thei keng. Ka mit sung pan tui vive hong pusuak ngeingai ve. Ka nap khawng bang tolh dan. Kei pa ka omdan piang kei ve ci kei ung. Dailen buk ah pai in ah, dailen buk sungah tui, vot bel sungah tui tawh ka mai phiat daidai. Topa hong hehnem in, Pasian hehnepna. I gen nopna ah, pulpit tung pan i nasep lawhcing maw, tua laitak na tausia kici peh, na ci taka na. Tuni nui hang maw ka gen tak ciang na, tua ka khansa bang kei teng khansa thei lai kai ve. Ahi zong ka nungphawk tak ciang na lungdam ko zaw ing. Bang hang? Pasian in ka nasem ding kipan pa MC a ngah pan maw, AG te a khuahua dan in ah Exhorter hong ngah ciauciau Thang Biak Lian pen. Hih bang dan ah kha zauzau leng, sum tamtamna mun ah pum paipai ding ahih ciang ci-in ah, a tapa Pau Muan Kim satna tawh, lakna tawh hih pa sat ka awi dan. Ka awi dan. Tua ahih manin i gen nopna nu le pa u le nau sanggamte aw, Pasian in a tapa Jesu tungtawn hong piak gupna pen muanhuai mah hi. Ahi zong tua gupna pen ut banga gamta nang hi peuhmah lo a, amah i semsem nang, amah i naih semsem nang hi. Halleluiah. Ut bang i om teitei leh kammal tawh tai ding a, i man kei teitei ciangduai tawh sa takteh, hih pan zong tu bang gen tak ciang a khitui luang dekdek hi, tua laitaka a thuakna maw. Tua ahih manin ah ciangduai tawh satna pen nak na luai manin ah, ciangduai tawh satna i thuak ma in ah, Topa kiangah a kisurrender den ding in ah Topa in mimal kim thangguan kim ciat ta hen. A thumna ding in ah, Korintu masa a lian 5 neu 5, i vekin simkhawm ding leh kha ni thum. Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in ama pumpi a gimsak dingin na piakhia ta un. A pa zi tawh a mawh maw, a nu kik hi vak in ah, pianna nu tawh a mawh bel om sam kei vak. Hih pa tungah Paul i thukhenna hi ve. Tua bang a gamta teitei mite kha in ah, ni tawm ni ciang gupna ngah nading a pumpi dawimangpa na pia, Pasian hih nu hih pa ka piangthak ci. Hih banga om teitei, nawngkal le ka min hong daisak ci-in ah, i kha hong laksak ding a i pumpi pen pi thum pi guk hong kisial ziau ding ahi ve. Kei a ding in ah pi nih le pi nga hi se ahi ve. Kei a ding tawh. Tua tak ciang maw, i nute in ah hong kah ni, "Ka tapa, koi ah sawl bang nong ngaihsa?" I pawlpi mite in, "Sina gun kal khat a sina, inn pha bel a i pai ding a." Nungak tangvalte in zawltuahna hong kineihsan ding lai. Un maw no tua. Tua ahih takteh, Topa lamah a kihei den ding in ah Topa in thangguan ta hen. Tua ahih leh gamtat hoihna pen vangam tun nai lo ven maw. Ahi zongin ah gupna a kitelsate pen gamtat hoih ding Topa in sam hi. Halleluiah. Khut beng na tawh Topa pahtawi pah ni. Tua leh tua gamtat hoih in bang ding hiam? Gamtat hoihna in bang ding hiam? Gupna ngahna hi lo leh bang ding hiam cih tun tawm en kik dih ni leh guai. Galati a lian 6 a neu 7. I vekin sim khawm ni, Pasian a kikhem zo ding kha ni thum. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in amau vawh nam khaici mah ngah kik ding hi. Na vawh bang na at ding hi. Mi le itna ngah ding. Amen. Tua ahih ciangin leitung thupha ngah nang ahi. Halleluiah. Leitungah thupha deih lo kuamah om lo hi ve. A hau penten zong deih, a zawng penten zong deih. Mi khempeuh in deih hi. Tua thupha i ngah theih nadingin ah, gamtat hoih a gamtat kul ahi. Halleluiah. Halleluiah. Za i tep leh TB ngah ding. Topa Pasian kei hong damsak in. Pasian in ah i nu sung pan hong piansak a cidamsa hi ve. I za tep man a ngah hi ve. Pasian leng kong damsak in, nang le nang kibawl hi ceh, ci ding ka hi ve. Maw, tua ahih takteh, leitungah thupha i ngah nadingin ah gamtat hoih gamtat kul hi. I nute thupha zong kingah thei hi. Kingah thei maw. Kei bang teci pang hi ciang kong tunna pen, ka nu le ka pa EFC pawlpi phutte sung a pha lo hang, a kum kik cianga a na lut hi na. Tau Leng veng, Nan Chiang veng pana ko veng teng tua le dum pia ve maw. Lal Cin Day a sun le zan a kikhawm tan den hi in, ka u nu le kei kikal ah 4 si, kei le ka nau kikal ah 3 si, ko unau vekpi a pasal guk le numei li lak panin ah pasal, numei li lak panin ah, pasal guk le numei li lak panin ah pasal li le numei thum bek si. Pasal nih le numei khat tak dam lai se. U le naute na deihsak ahi ve. Hi, Hehpaute nupa aw. Ka pa min Kam Hehpau ahi ve. Hehna khempeuh pau le bel dawi lo ding maw. Heh paute nupa aw, Pasian it a tate uh zong na tua bang ni kei un. Guahzum meikai lakah na tate na kikhoppihpihna uh ah a kau in a pelhlum hi. Cici ta se leh poisa lo. Kikhawmkhawm, kikhawmkhawm den. A kikhopkhop den manin ah Pasian in a tapa Thang Biak Lian pi 5 pha zo lo pa note mai hong dingsak. Ka nu ka pa thupha hi. Ka pan hih thu hong telpih lo hang ka nun hong dampih lai. Halleluiah. Ka naupa Pau Kam Nang tan 3 bek hi. Munlai AG ah youth pastor inn 100 le inn 10 val ta uh hi. Ko section pawlpi 26 sungah khangno sum kempi a Topan koihsak hi. Ka nu le ka pa thupha hi aw. Thang Biak Lian in a zi Cin Khawl Cing a sangkah sung a sungten a bei khempeuh si. Sang a man khit tak ciang Thang Biak Lian tawh kiteng. A kiten tak ciangah a sungten ah, no zong lah bangmah nei lo na uh ciangin ah a nasepna nawngkaisak kei unla a khasum khempeuh tang un ci. Sangkah na a bei teng a sungten si. A khasum ah hih pan ne saidan. Innkuan khatah Pasian nasem thum om. Ka lawmnu ko section ah WM numei maw, section sung pawlpi 26 ah secretary tam nihna. Kei zong section ah khangno ah tam thum om, secretary ah zong tam khat om. Tu laitak men fellowship maw, AG te MM cin. Tua lai munah khangno pana ei pi ngai phakna luhang lawmten pa piong sa tavat MM lamang koih mun na maw. Ina tu laitak bang secretary ang koih nung de pai. Hih ciang nong tan ina hih pa hoihna khat zong om kei ve aw. Amen. A nu a pa ina guahzum meikai lakah lalcin mah de a Pasian maipha a zonna pen a tate thum tak Topa na ama lenggah huana koih hi ve aw. Halleluiah. Tua hi ciangah maw, tua hi ciangah ei teng i zong Topa maipha i zonna ei teng i nek kha kei i tate a tektek ding ahi hi. Amen. Amen. En un, Pidawta pan kai mana a kim dang tel khol lo kai ciang Pidawta thupi hong gen ning. Pidawta khuasan innkuan ngate sung pan Pu Awn Za Do, Pu Khual Cin Thang pa hi. Inntek siapipa pen Pu Awn Za Do suan hi. Hih ciangah Topa na Zomite a kaikhawm ding hong laptosak. Halleluiah. Sia Thang Khua Kai, khuasate Pu Khual Cin Thang, Thang Khua Kai hi. Topa in hih ciang lamto hi. Halleluiah. Amau khuasat bek hi lo, khuasat bek hi lo. Pasian maipha a zong tangtang Pu Awn Za Do bang pa Tuiphum ah pastor a sem masa maw tawh a huhsia ah, a na pawlpi a na makaih masa pah. Tua bang dan in ah tua khuasa bek lo Pasian maipha a na zon tangtangna tungtawn ah amaute tute tawh tuni in ah kei hong kithuahsak hi ve aw. Halleluiah. Tua pen bang i pu i pate thupha, i pu i pate in a sang kha kei zong a tu a tate a tektek hi aw, a tektek hi. Topan pahtawina tang ta hen. Tua leh gamtatna pen, gamtatna pen gupna ngan ahi lo hangin ah leitung thupha i ngahna ahi hi. Nambat khatna. Nambat nihna bang ding hiam cih leh Mate lian 5 neu 16 sim dih ni. Midangte in, khat, nih, thum. Midangte in na gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Mite in ei pian zong muh tak ciang ka pianthak lo mah hoih zong kihkhak ding dah huai hi. Zu dawndawn khat in ah Jesu san tak cianga khentatna tawh i dawn nawn kei nak leh, zia nu zia pan ka piangthak a cih pen man mah ve ci i gen nai lo in zong mite a kai khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man bang ding, limpai in ahih kei leh kha mangthang man a man ding hi hang i gamtatna tawh. Tu hun ah ei Zomite sungah a gensiam kitam lua, a nuntakpih kitawm. Tuni-in nuntakpih kei a kipan a nakpi takin a kisin ding hi hang cih tua pulak nuam hang. Amen. Kha leh a thumna dinga sim lai dih ni. Korintu nihna a lian 5 neu 10, bang hang hiam cih leh, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh i kilak ding a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ciat ding hi hi. Vantung i tun tak ciang i thaman san nading hi. Halleluiah. Halleluiah. vantung tun cih thamansak nading hi. Gamtat hoihna tawh vangam kitung kei mah. Ahi zongin Jesu um mite hoih takpi gamtat leh leitungah thupha sang ding hang a, khuavak bangin ah i lim kilangsak kha mangthang man ding hang a, vantung i tun tak ciang thaman sang ding hang. Pasian a ding lo hi aw, nu le pa, u le nau sang, ei a ding mahmah hi hi. Amen. Amen. Tua hi cianga vantungah thaman sang ding maw? Hih thaman i cih pen tena i gen thupha pen ei i sep en i at man lo i tuitan at thei hi. Ahi zong thaman i cih pen, Thang Biak Lian i sep pen Thang Biak Lian bekin at ding a, a pa Kam Heh Pau i a sep teng pen a pa Kam Heh Pau in a thaman ngah ding hi. A nu Zel Khan Cing in zong a sep teng pen a nu man ngah ding a, hih pa sep pen hih pa ngah ding hi. Halleluiah. Tua thaman cih pen lukhu nam ngah om gen ken hi, ken nidang ngaihsun kai ve. Piangthak ve pawlkhatte zu duh mahmah pen namzia ka sa vel a ci om ahi ve. Za pen namzia sa vel om. Kei pen tua lo tu ciang dong zakhu zaleng maw, ka nakin namtui sa. Khatvei ken thu ngen. Topa, piangthak veve pawlkhatte nang khel vel a, namsia sa a, a kei ciang a koi bang dan ka hiam? Khentat cia ka khentat cianga ka paina ding teng khempeuh ka nopna teng hawh lo a, ka tua cih ciang a kidek zo hi pan mawk Topa ka cih leh Kha Siangtho hong hopih ahi ve. Bang ci hiam cih leh, ka tapa Thang Biak Lian, khasia luan na hiam? Ken nang kong it man hi zong ci. Bang maw Topa tua bang nong it man ci. Tua banga namsia ka sak vel teng maw, tep le muam a kizote pen nuntakna lukhu ngah ding ahih manin ah, keima khel ama hanciamna pal a man, tep le muam tawh kisai a thaman ngah lo ding. Nang hamsa pipi a khentat a, na tep nawn lohna pen nang thaman ngah ding ci. Amen. Hei, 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 hei. Halleluiah. Tua hi ciang haksa mahmah kha ding hi. Haksa phial mah ta se leh taisan in. Halleluiah. Tep le muam, zu le sate pen amau khe nei a hong delh lopi, khut nei a hong kai lopi mah tawh eimau khentat ding ve. Joseph maw, Joseph, i Lai Siangtho lui ah Joseph cin a pi Potiphar zi in ah a kaih laitaka a puan pan kai ve, a khut pan kai lo, a ci khoih kha lo, a puan pan kai. Maw, tahno na na tawh hong tah ve. Joseph in tah tuan lo vai ve. Joseph in tah tuan lo. Joseph in bang ci? Hih mawhna pen na tungah kong bawl kei ding hi ci lo. Ka pu tung ka bawl kei ding ci lo. Pasian tung ka bawl kei ding. Tua hi cianga za i tep tak ciang maw, ahih kei leh kun za i khai tak ciang, khaini a tuamtuam i bawl tak ciang, siate na khapi bawl tak ciang, mi tungah a bawl lo, Pasian tungah bawl hi ve. Tua tel leng kua Pasian tung mawh ngam ding? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi manin tuni in ah a khentat ngiat ding Topan thang kuan kim ciat ta hen. Gupna tanna hi kei mah, ahi zongin nang le kei pen Topan ama pianzia a nungta dingin ah hong sapte hi hang cih pulak nuam hang hi. Khai leh tan lo the cite a tawm minute 5 sung en pak ni maw? Hebru a lian 6 a neu 4 pan 6. Idea a nuai nung penpen a. I vekin ah sim kik ni le guai, tan lo thei a cite maw? Tan thei a cite a gen khin, tan thei lo a cite a gen khin, tun tan lo thei a cite maw? Khanglang se in ah tan lo thei. A tawp kik khinsate kha ni thum, a tawp kik khinsate a kisih kik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, a nuai-ah, amaute a tawp kik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa that kikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin a kisih kik nading uh lampi om nawn lo hi. A nungtolhte cin ah, a bah a samte cin ah, bangci a tawp kik. Nungtolh le tawp kik kibang lo hi ve. Tawp kik cih ciang bang, Jesu Gumpa Topa vantung tun nading Jesu lampi, tua tawh napi in ah, Jesu upna tawh Jesu tungtawn napi in, hei, Jesu pen Gumpa Topa hi kei ci-in ah tua pan ah amah a pial leh tuate a tawp kik ci hi ve. Upna pan i pial leh. Amen. Amen. Zan i gen hell sung tun kikna pen, khatna ah i mawhna khempeuh ei tung kisuan kik leh hong kisuan kik lo ding. Nihna ah upna pan i pial leh bang, a um mite in ci hi ve maw? Khat gen le hang. A min gen dah mai ni na, Pi Dawtate, nidang a AG masate ci ni. A tangval lai-a nak pianthak lua hi ven, Pasian zang lua. Ka sungte khua Keizang ah gospel Pi Dawta AG pan khangno pawlkhat a pai leh Lawkite inn nga tua pa tungtawn a AG suak ahi ve, Pasian zang lua. Ahi zongin SDA maw upna hong lu hong tung in a tua effort hong kibawl in tentan hong kahkah leh hong suak. Tua zong poi kei ci ni maw, poi kei, poi kei. Bang hang hiam cih leh, tua a Sabbath a cih hang hi kei leh, kal khat a, nipi, ni khat pen aman Sabbath i cih tawlngah cihna hi ve. Tua i kigin ni pen Saturday ve maw. Calendar, Julius kumpipa hong bawl ahi ve maw. Vantung pan a hong kikhia lo ahi ve, mite bawl tawm ahi ve. Sabbath i cih tawlngah cihna hi lel ahi ve. En tawlngak ni pen Sunday ni zang, SDA te na Saturday ni zang, tua hi lel ahi ve. Tua hi ciang a poi kei lai ci ni. Tua khit tak ciang Judaism biakna hong tung ei, hong lut ei. Hong lut tak ciang a amah zong hong tuang lut. Jesu pen zawlta hi, Messiah hi lo hi. Messiah hong kilangna lo ci, tua pen upna pan a tawp a pial ahi ve. Amen. Cih ding la hehpih huai lua maw. Hehpih huai lua. I gen nopna a tawp kik teh a cih tak ciangin ah, mihing i manin, mihing i manin nungtolh thei, bah thei, sam thei hi hang. Tuate a genna loin upna pan pialte a genna hi hi. Amen. Halleluiah. Tua mah bangin nu le pa, u le nau, sanggamte aw, nang le kei pen thanem thei kha mah ni, mihing i manin ah. I nat i sat ciang ahi zongin, innkuan sung vai haksatna tuamtuam i tuahkhak tak ciang i thanem hun om kha mah inteh. Ahi zongin i upna pan pial kei ni, a tawp dong i upna lenkip ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua dingin ah Topan thangguan kim ciat ta hen. Bangbang zong tuni gen, hehpihna tawh kipia tua Jesu upna tawh i ngah pen tan ding kei. Ahi zongin tua Jesu i san tak ciang Pasian it semsem ni, singlamteh phung zuan semsem ni, Jesu ading i nuntaknate kipia semsem ni cih tawh tua ciang a kihanthawnna Topan tan ciang thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingto in ah, la makaite, worship makaite mai hong pai in ah, gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam ci in ah, eite tang hong sepsak tua Jesu lungngai kawmkawm i gupna ngahna pen tua Jesu it semsemna, singlamteh phung zuan semsemna hih nadingin khatvei a piangthak khinsa i manin ah, i tunna ciang kibang lo ding hi. Den a gen mah pawlkhatte tep le muam ah, pawlkhatte lungtomna, mi hazatna a tuamtuam ah pial, a bangci lam pial kha thei tek ding hi hang. Maw, bangci a gamla tung thei kha ding hi hang. I tuntunna mun pan ah khatvei tua singlamteh phungah a ciah kim ding ta Topan thangguan kim ciat ta hen. I thanemna kibang lo hi. Kei thanemna le nang thanem kibang lo. I thanemna mun ciat pan ah singlamteh phungah zuan khawm ciat ding hi hang. Mual tungah singlamteh tul gemgam. Gentheihna maizumna lim ahi. Gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi. Tua khuampi ka it hi. Leitung buppi tan ding. Leitung buppi. A ithuai pen Pa hong sihna hi. A ithuai pen Pa hong sihna. Amen. Halleluiah. Tua singlamteh. Nu le pa, u le nau sanggam, tuni-in tua Jesu singlamteh in i haksatna, mawhna khempeuh pan ah hong sawlsiang in, vantung nopna nusia in ah nang le kei hong zuanna tua singlamteh hi hi. Tuni in ah nang le kei in ah amah itna bang lim tawh lak ding hiam? Tua singlamteh kha lo lenlen hi. Kham lukhu ka khenna hi mah. Mi in tua singlamteh a thusim loh hangin. Mi in tua singlamteh a thusim. Ken ka phawk tawntungna a thu in. ka phawk tawntung a. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Pasian Tuuno in vantung nopna. Kalvari mualah tua pua dingin. Amen. Halleluiah. Kalvari mualah tua pua dingin. Amen. Halleluiah. Amen. Tua singlamteh ken gil ngei kei. Hi ei Topa. Halleluiah. Zawhna limpha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khetna ni mah. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Amen. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak. Sisan luangin Jesu hong si hi. Sisan luangin Jesu hong si. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna. Pasian Tapa sisan siangtho a hong banna. Tua singlamteh ka velvel nuam hi. Amen. Tua singlamteh ka velvel. Oh, halleluiah. Amen. Tua singlamteh ken gil ngei kei ni. Zawhna limpha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ni. Kham lukhu ka khetna ni mateng. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Tua singlamteh khuampi ken nusia. Taina zumna ka thuakpih hangin. Taina zumna ka thuakpih. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a ina. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding. Amah tawh a minthang khawm dingin. Amen. Amah tawh a minthang khawm. Hey, hallelujah, praise the Lord. Tua singlamteh ken gil ngei kei ni. Zawhna limpha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khetna ni mah. Nu le pa, u le nau, sanggam, tawmvei i leitung mite si in ah thu pawlkhat gen nuam hi hang. Nu le pa, u le nau, sanggam, tawmvei i mitte si in ah thu tawmkhat gen nuam hi hang. I thungetna i kiah mah in ah, nang le kei hong hehpih lua in, hell tun ding hong phal peuhmah lo in, Amen. Leitung ah zong i tualniam ding hong phal peuhmah lo in, Amen. Ni kha aksite khengin leitung hong zuan i Topa Jesu ahi hi. Amen. Nang le kei mawhna tangah singlamteh tawh kikhai laitakin a Pa in zong nunghaksan in, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Pa aw, bang ding hong taisan na hiam ci-in ah thum ngaungau i Topa Jesu ahi aw. A bawlsa ni in zong en ngam loin leitung khimkhua zing hi. Vasate zong ham ngam loin huihna dong zong nung ngam lo hi. Nang i suahtak nading hong sepsak laitakin a bawlsa nate in zong en ngam lo, a pa na dong zong nung ngatsan hi. Tua hangin ah nang le kei in olno takin ah gupna a ngah hi hi. Gupna i ngah khit, i san khit tak ciangin ah i Topa nang le kei tung kalh hong nei lai a, ama lenggah huan ah i theihna zah a ma a pangkhawm ciat dingin Topa in hong sam ahi hi. Amen. Aw, i Topa Jesu in vantung nopna a nusiat mah bangin nang le kei zong ama minthan nading a khaktan thei i nusiat ding pawlkhat om thei kha ding hi. Amen. I thanemna kibang lo hi. Pawlkhatte lungtomna ahi zongin, pawlkhatte gitlohna, pawlkhatte kampalna a kipanna, pawlkhatte tep le muam, nek le dawn ahi zong a tuamtuam i thanemna kibang lo kha ding hi. Hi phial mah ta se leh Topa in i thanemnate hong ko bawl peuhmah lo, itna tawh hong puah hong zun nuam i Topa ahi hi. Tuni i khentatna dungzuizui in ah eite hong zawhpih ding hi. Kha Siangtho pen huhpa Kha Siangtho hi. Na khentatna dungzui hong zawhpih ding Kha Siangtho hi. Amen. Oh, halleluiah. Zi i neih hi, pasal i neih hi. Zi i neih, pasal i neih tak ciangin ah tangvalte zong i zite Kha Siangtho kita ngam lo a, amau deihna bang kizui in ah kita hi. Zite i pasalte deihna bang kita hi. Nang le kei pen Jesu tawh kiteng khinte hi hang. Amen. Jesu in bang teng deih hi hiam? Tuni ama deih lo teng khempeuh nusia in. Aw, tua i nusia ding kha i khentatna pen Kha Siangtho in hong zawhpih ding ahih manin ah, ken ka lungtomna pan ahi zongin, ka kampalna pan ahi zongin, khatvei huaihamna ahi zong a tuamtuam ka neihna pan ahi zongin, mite muh theihna ahi tep le muam, nek le dawn khatvei ka zat theih zelna pan ahi zongin ah khentat mah ing. Ka khentatna ding dungin Kha Siangtho in ah kei hong puah pha mah inteh ci-in ah, lunggulhna a neite i om leh a mai hong pai un. Laisa ding a, tua laisak sun hong pai un. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak ding. Sisan luangin Jesu hong si hi. Amen. Sisan luangin Jesu. Amen. Halleluiah. Pasian Tapa sisan siangtho hong banna. Pasian Tapa Jesu siangtho a hong banna. Tua singlamteh ka velvel. Tua singlamteh ka velvel. Oh, halleluiah, amen. Tua singlamteh. Oh, halleluiah, sarabababa. Hey, halleluiah, amen. Zawhna ding pha ka tut zawh ma. Topa, nangmah nu. Tua singlamteh kha lo lenlen hi. Kham lukhu ka khenna ni bate. Nu le pa, u le nau, sanggam, tuni na tawm khat gen om lai hiam? Tua Jesu in nang le kei hong it ahi aw. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Tuni na khentatna Topa lungkim lua hi. Topa lungdam lua hi. Kha Siangtho hong zawhpih ding hi. I cidam ding hi. Limpaina kilang ding hi. Vantui tun ciang thaman i sang lai ding hi. Nang le kei a ding ding hi. Oh, halleluiah, halleluiah. I vekpi in ah Topa tungah lungdam kawm kiamna nei khawm ni. Oh, halleluiah. Sa la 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 la. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, sa la ba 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 ka sa la ba ka si di di. Hey, Pa Pasian aw. Hong puah baina Topa ba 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 ba. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, sa la ba ba ka sa la ba. Pa Pasian, tuni in ah Topa, nangmah in sepsak Kha Siangtho nei kei a, huhpa Kha Siangtho nei hi. Oh, ka khentat uh dungzui ah hong gualzawhpih ding nangmah nei hi. Oh, Jesu sisan hangah mawhmaina nong pia a kitelsa hi ung Topa. Tua mite Topa Pasian, nang a dingin ah Topa a nungta dingin ah nong deih ahih manin ah Topa Pasian, tunin ka thanemna kibang kei ei. Pawlkhatte lungtolna, lungtomna ahi zongin, i lohsa lohna, lungsim siatna ahi zongin ah Topa tuamtuam, pawlkhatte tep le muam vai ahi zong Topa, ka thanemna kibang kei. Hong puahpha thei nangmah hi teh. Oh, ka lungsim hong tel Topa Pasian nangmah hi teh. Belsekpa Jesu nangmah kiphuk kong zuan uh hi. Na deihna bang hong zek in Topa. Halleluiah, halleluiah. Oh, sarababakasiri. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, la, la, la. Hey, di, di, di. Nu le pa, u le nau sanggamte aw, i Khristian masate in ah, oh, sathau tawh kanna na dong, singa tawh atna na dong, thahna, namsau tawh thahna ahi zongin, singlamteh tungah bungbul lehlam ah khaina na dong ahi zong, oh, sanghumpite balzanna na dong, mei tawh halna, bawlsiatna namkim thuakin, tua singlamteh len kiphu hi. A omna uh len kiphu hi. I pu i pate in ah zubung zabung nusia in ah a omna uh len kiphu hi. Ei gamdangte in ah tuni-in khat i omnate len kipha dih a. Oh, halleluiah, halleluiah, lama laba bakasa laba kasa. Hey, halleluiah. Hey, halleluiah. Halleluiah. Hey, na mai na Topa ka hihna bang Topa ka hihna. Na mai na Topa ka hihna zahzah un Topa na mai na. Amen. Halleluiah, Topa ka hamsatna teng khempeuh na mai na kong sungkhia uh hi. Tua singlamteh khuapi ken nusia, taina zumna ka thuakpih hangin, taina zumna ka thuakpih. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding, amah tawh a minthang khawm dingin, amah tawh a minthang khawm ding. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ni khatvei lai. Tua singlamteh khuampi. Tanglai-a ten bawlsiatna tampi a thuak uh a, a upna len kei pai aw. Oh, halleluiah, halleluiah. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding. Tua hileh khatvei hong sam ding a itna. Hong sam ding a itna. Amah tawh a minthang khawm dingin. Amah tawh a minthang. Tuni khentatna pen Topa tawh minthanna hi. Tapa ding a na ding hi. Halleluiah, amen. Te ken pil ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh ma tung. Tua singlamteh fah lo len len ning. Tua singlamteh fah lo len len ning. Kham lukhu ka ngah kik man. Kham lukhu ka khen manin. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning khatvei lai. Tua singlamteh khuampi ken nusia. Taina zumna ka thuakpih hangin. Taina zumna ka thuakpih. Tua hileh hong khatvei ciang hong sam ding a itna. Tua hileh khat hong sam ding a itna. Hong sam ding. Amah tawh a minthang khawm dingin. Amen. Amah tawh a minthang khawm ding. Hey, halleluiah, amen. Tua singlamteh ken pil ngei kei. Topa in hong lenkim ni ngei Topa aw. Hei, halleluiah, halleluiah. Nang bek a kidal a lungdam bel sawmpi ka mun kimuanhuai nangmah nei. Oh, halleluiah, praise the Lord. Kham lukhu ka khenna i mah. I vekpi in a hun tawh lungdam kohna nei khawm ni. A nunung pen ah Zia siapa Sia Kai Nawn khopna hong neihsak ding hi. Halleluiah, Pa Pasian lungdamna hong puak ung. Oh, nangmah na hoih hi, lungdamna ka Pasian. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Sarababakasa. Hei, tuni tak na Topa biakpiaknate khempeuh a kipat, a kipat a laizang tawh bek nuamtakin gualzawhpihna na tungah lungdamna hong puak ung. Ka zak kammal mah bang Jesu sisan hangah tawntung mawhmaina a Topa khamuanna ngah a, mawhmaina a kitel mite in ah Topa Pasian aw, nang ading ka nuntaknate uh hih theihna kihahsiang a, nang ading Topa a nungta dingin aw, gentehna dungzui in ah aw, Pa ka siangtho Thang Muan Kim in. Oh, halleluiah, amen. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ni. Zawhna min pha ka Tua singlamteh khat lunglen len hi. Kham lukhu ka khenna i mah hi. Itna dim Topa.